An·chingni A·chik a·songo bang·bea dingtang dingtang jatni manderang ru·utbea bilsirangna meli nangrime songdong achabaengaha. Chasongrang dingtang ong·baroro manderangba bang·bea rokomanti dakarikanio aro dakbewalo namdabataniko am·a aro man·a dipet uarangko chu·sokatna joton ka·tokaniko an·ching nikna man·a. Ia programni bako an·ching A·chik a·songo chasongni kri git ring·ani aro doka dam·ani dingtang ong·baroroani gimin agangrikani aro mesokanirangko nikanggen. Chasongrang gital ong·baon manderangni git ring·ani ba git tariani bewalrang pilakan dingtang ong·baha. Ru·uta bilsirangna skang A·chik gitrangko drum doke ba guitar doke ring·pajachim. Indiba sal somoirang re·angroro iarang pilakan dingtangbana a·bachengaha. An·ching pilakan nika, da·ororode Christmas chrokoba side drumrangkosa doke chroktokengaha. Adita bilsirangko nipilate niode, kul doke, chengchok doke, gittimantio chrokakosa nikachim. Ia a·selrangna an·ching darangkoba matnangna man·ja. Maina ian chasongni kri dingtang ong·baani ong·a. Indakesa an·chingni chasong gitalo git ring·anirangba dingtang ong·baroroaha aro dingtang ong·engkua. An·ching A·chik a·songni mingsinggipa aro niksengbatgipa git ring·gipa, git segipa, doktimgipa aro keset bikotgipa sakantiko sing·sandina man·jagenchimoba, ia programni bako adita sakni agantalate on·anirangko nie knae ra·pana. Skanggipao an·ching 1976-77 bilsirangko nipilatchenge nina. Ia bilsirangosa Cheran Brothers dol ong·bachengaha. Uamang skangbatgipa beat group ong·jagenchimoba niksengbatgipa dol ong·e mingsingbaroroaha. Ia groupo Pa Sami Momin, Pa Raju Momin, Pa Babula Momin aro uamangni ripengrang gitrangko ring·dile Tura songni manderangko an·sawatrongachim. Uamangni ku·rangtangchi adita agananirangko an·ching knachengna. Skango chinga guitar ge·saran dila aro namgipa quality-ko man·ja. Je guitar ge·sa bre·pabaoba, jagni jagittam jakkaljokode bend ong·aia, unode dokna mingba an·ching man·ja. Flat ong·aia be. Unode git bakor mitingo kide bachiba. Basakode mande skani chonnikako mande man·a, chonnikako mande man·a. Chingni skango ming da·alni dingtangrikaniko niatode, da·o guitar-rangkoba namnamako man·jok. Skangode chingade ramram guitar-ko jakkala, most ordinary number ganani dongjamo. Ramram guitar. Ia da·ode hollow-ba aro electric guitar-ba, loen nama namako man·jok. Unigimin da·ode skang baksa toode, da·ode haida ua gadangko niatode, 77-o an·chingni a·bachengaoni. Da·ode chang 100 gadang nambatjok. Nambatjok. Plus, da·ode harana ku·rangrangko dingtangna gitaba namgipa mouthpiece-rang donga. Aro effect donga. Chinga mixer-rangkoba u·ipaja ba somoiode mo. Mixer-rangkoba da·ode man·jok. Unbaksana speaker namnamako man·jok. Skangode chingade amplifier ming speaker miliako man·ja. Aro speaker miliako man·genchim ong·oba alamala guitar-nasa milia, bass-na milijawa. Unode uan alamala bass dokachode uno mane agana speaker-an nosto ong·aigen. Uana giparang neng·nikani aro studio-ko da·ororode man·a, uni studio man·ani gimin recording-rang ka·na man·a, chingni chasongode recording-rang ka·na man·ja. Ia dingtanggrikani namen bang·a. Aro ino niatgenchim ong·ode, mane chang 100 dingtanggrika. I'm on the run, the highway is my home. I'm on the run, the highway is my Adita bilsirangni ja·mano chong·motan 1984-o Volcano dol nakatskaha. Ia dolo Cheran Brothers-ni adita manderang dongpae doktime on·paha. Ia dolo Pa Kardingar Marak, Pa Barrier K Sangma, Pa Sami Momin, Pa Ben Carlo Momin, Pa Silchi Momin aro bon·kame Pa Danny Momin gitrangko tarie ring·aha. Uamangni gitrangara Do·ga Oat, Chol·ete aro Nono Na·a Jajreng Sonabe, Anga Bik Dake Re·bapil·aigen aro gipinrang ong·achim. Volcano dol mingsinggipa A·chik git ring·giparang jekai Pa Everot K Marak sagi, Pa Hamilton Momin aro gipinrangnaba doktime on·rongachim. Turao cassette-na tape recorder-o git chipchenggipa dolrangoni skanggipaba uamangan ong·achim. Uamang maidake tape recorder-o git chipchengahachim, uko talataniko an·ching knae nina. Ia an·chingchipani anga gisik ra·enga. An musical line-niko ra·anga ua microphone nike stand donga dako, ge·gni donga dako nike, gatgrika karo. Unosa chinga chipaia. Ukora table-o donaba. Table-o donaia be. Table-o doneming, direct uan tape-ona maibaeming. Tape-ona. Nikode mamingba mixer-rangba dongpaja da·o gita. Neming drums kam·du ga·ode on·tisa drummer-ko ki·sang kal·e, ki·sang kal·e jitrikataia. Neming. Control ka·e dopana gana nangaia. Oe. Oe. Ku·rang kam·paode, ku·rangkoba on·tisa ki·sang bitanangbo neming. Uaba nachilchisan maibana man·a level-rangba, ia, sound level-rangba uipajaeming. Nachilchi an·tangtangni kna gitasan maibana man·paia. Birango bilonga, disturb bilonga. Aro jensalo chinga dokna a·bachengaha, kelki gimik, do·ga gimikan chakanchakja. Badeba biaprangode cha·uarangba man·achade. Ia dakarang man·a. Aro keyboard matma donga bole. Keyboard gima ge·sa chingni chongipa. Taim aro ia, geko chingni miting somoio, je tape-kon chinga jakkalachim uara ramram tape-sa. Deck ineba agana man·jako anga chanchiako. Indiba stereo maiba ong·achim. Be·ol dake mangdala. Uasan chinga chipaia. 1986 bilsio Uipaja Ripengde cassette-ko bikote mingsingbagipa uan Holy Howlers dol ong·skaachim. Uamangni mingsingbegipa gitrangara Uipaja Ripengde, Ka·sara Kana Ong·a, Ka·san Ka·sa, Asonge Rong·patalrango, Watnabeni O Anggitel aro gipinrang ong·achim. A·chik git ba A·chik cassette-rangko chipe palanirangkoba ua somoirangonin nambate aro bang·bate nikna a·bachengbaha. Ua bilsirango git chipchakani studio-rang dongpakujae, noktangtangosa name tape recorder-o chipe cassette tarie palanirangko dakachim. Uni ja·manosa Guwahati aro Calcutta songjinmarangona re·ange gitrangko chipna a·bachengaha. Union Jack dolni be·gruani ja·mano nakatgipa group-kon Rough Road ine mingbaha. Ia group-ni member-rang Te Montaben Marak, Te Enok Doma Marak, Pa Ashley Chebat Marak, Pa Carlo Momin aro Pa Momo Sangma ong·achim. Ia dol bang·bea neng·nikanirangko warachake uamangni krenge joton ka·anichi 1996 bilsio uamang Rock Street Journal-ni ong·atgipa Great Indian Rock ba India a·song gimikni mingsingbatgipa doksusanio bakko ra·e chegiparangoni dolsa ong·paha. 1997 bilsio uamangni mingsingbegipa git Atchu Atchuko Great Indian Rock Volume 2 cassette-o on·chapaha. Aro 1998 bilsioba uamangni English git She Knows ingipako Great Indian Rock Volume 3 cassette-o on·chaptaiaha. Ian uamangni A·chik jatna aro A·chik a·songna dokadam·ani bidingo mingsing minggamaniko aro rasong chabeaniko ra·baani ong·aha. Aro pete Great Indian Rock-ona watatgiparangonide, Garo Hills-onide, chingasan select ka·ode man·gipade dongaengkua. Indiba gipinrang baita, saosarang baitarang watatenga noksim kuri uija. Indiba watatgiparangde donga. Indiba chingasan select man·engkua niun cha an·tangtangan. An·tangtangnasan rasong chaja indiba jat gimiknan rasong chae nika. Maina an·tangtangni skanggipaba A·chik jatni gimikkon ra·emingna aro an·ching A·chik jat, an·tang ku·chikchin ring·emingna. Aro ua gitrangko gipinrang knana man·a haniman. Ua India a·songosan ong·gijaba ua, international level-ching deal ka·jokna, odekon aro Rock Street Journal mo. Emung china gipin a·songchina an·tangtangni mebako, A·chik ba an·chingni dokadam·a mebniko alaba mix ka·mo ba blend ka·mo ba jeng opa uchina an·chingna watateming mesokeming rasong chaaniko man·a nang·a. Aro an·tangtangba feedback-rangkoba nikna man·a, magazine-rangkoba, magazine-rango pisoni editorial-na letter-rang seatarangko mo. An·tangtangko rasong chaemingna appreciate ka·e searangko nikna man·a. Tigade A·chik ong·eming A·chikni mebako dakna man·gen ba. Sanchi man·kla aro. An·tangtang uanan rasong chae nikaba, an·chingsan an·tangtangsan rasong chae ong·ja. Iba A·chik jat gimikna. Aro hoi, an·chingni gitrangkoba gipin a·songrangoba, foreign a·songrangoba knataenga. Mongsongbate an·chingni ia Atchu. Knatna man·pahani gimin kusi ong·a. 1987 bilsio A·chik a·songni noksik damsaoni panterang sakbonga mikka il·epa gita nakatbaaha. Uamangara Salgrojolni panterang ba Riprap dol ong·achim. Uamang Nisangram songoni ong·a. Riprapni cassette Salgrojolni Nomil, Bugarani, Andalan Sagre, Jejebil Me·chik aro Mikchian Tipjaodeko an·ching sakantian knaman·aha. Aro uamangni git sena, ring·na aro dokna sapaniko an·ching sakantian sakki on·na man·gen. Riprap dolo adasa sakbri gnang, uamangara Brownie Marak, Doris Marak, Jenny Marak aro Dorel Marak ong·a. Sakgipin doktimgiparangara Jangman Marak aro Dano Sangma ong·a. 1993 bilsio Brownie Marak Guwahatini Dorian Platonic dol baksa Bombay songjinmao India a·song gimikni git ring·susani ba Mood Indigo Live Wire 93-o bakko ra·e Best Vocalist ba nambatgipa git ring·gipa boksisko man·baha. Ia cheanichi an·ching A·chik jatna namen kusi ong·ani aro rasong chabeaniko ra·baha. Hai an·ching uamangni adita agananirangko knana. Na·simara ia Riprap dolko basako aro sawa a·bachengdilaha? Riprapko a·bachenga 1985 jolrangoni a·bachengaha, a·bachenggipa member-rangde da·ode change ong·tokaha, anga dongenga. Unagre a·bachengsranggiparangonide anga saksa ong·jok. A·bachengsranggiparangara sawarang dongachim? A·bachengsranggipa somoirango Rex dongachim, Mark dongachim, aro Walda dongachim, nikora Wireless dongachim, nikora, unagre dongja. Unonide da·o na·asan ong·jok mo? Angasan ong·jok. Ia group-ko bikotani ja·mano na·simara nike mai dakgipa neng·nikanirangko man·baha? A·bachengo neng·nikanirangde bang·a neng·nikanirangko man·a, da·o na tangka paisarangni bidingo maiba bosturang ra·na, guitar habijabirang ra·na neng·nikanirangko chagronga. Unagrede. Unagreba chinga gital jokana guitar-rang compose ka·narang changdingja. Aro Brownie, nang·ko nike sing·na sikengachim, nian A·chikrangni gisepo na·an skanggipa ia Live Wire competition-o bak ra·chenggipa ong·a mo. Aro na·a India gimiko best vocalist-koba man·aha. Iani gimin na·a maikoba talbate aganna sikenma? Chi anga manide anga Guwahati-o ripeng skang dake, guitarist, musician ripeng skang dongachim, bisong Dorian Platonic gipa group dongachim. Bisongara vocalist dongjani gimin, angko ma·siani gimin, angko bisongni vocalist dakchina okamata, ine gimingsa angaba Unode bisongni dol dakesa na·ade re·anga mo, bisongni dol dakesa re·anga, Riprap dake ong·jawe. Dakemang? Dakesa, uchi iani maiba gimikrangkode bisongo manager donga kona. Bian di chorus-rangko on·a. On·a. Aro concert-rang ong·ateming bang·a bang·gija maibarangko chimo tangna. Uchi na·sora competition-sa ong·a mo, unora adita group-rang bang·ama band-rang? Band-rang bang·a. Join ka·giparang. Join ka·giparang bang·a. 1993 bilsio Silverius Marak Nokman Demechik cassette-ko bikote manderangni u·ianiko man·na a·bachengbaha. Ua bilsirango Silverius radio aro TV station-rango git ring·an baksa bang·bea cassette-rangkoba doktime on·paha. 1996 bilsio Silverius uni ripeng sakgittam baksa Salbira cassette-ko tariaha aro ua somoion North East Sun-ni North East Bandwagon ingipaoba Silverius aro uni dolko gatatpaanikoba an·ching nikna man·aha. Ua somoini ia bilsirangona kingking Silverius bang·bea cassette-rangko tariaha, jekai Rokkime, Nokman Demechik, Ta·se, Rani, Salbira, Senora, Chanchisokja aro gipinrang. Silverius Marak studio git ring·gipa dolrangna doka dam·anirangko tarie on·baha, aro ia program-ko tariaona kingking ua cassette 130-na batpile guitar doke ba doka dam·aniko dakpile on·aha ine ma·sina man·aha. Skango angni guitar dokpachengmiting somoirangode holo guitar mangmangkoba an·tangde man·a neng·achim. Indake gipinchiko ra·baesa angaba doka aro uarangba string-rangba chottomarangkosa joraimina dokna nangachim. Indake string gital ra·pana inoba an·chode guitar dokanrangba dongkujachim. tangka paisaba an·tangoba dongjanimin uarangkoba ra·e jakkalpana man·jaha. Indake bang·a neng·nikanirangkoba chagrongna nangaha. Aro bebe gita indake practice ka·orangba noksul songsulrangni maibarangkoba hisap grikemina, saobarangde poraigiparang donga, saobarang noksul songsulo saa ding·arang donga ong·ode, uarangoba cha bang·a neng·nikanirangko man·a, haida saobarangde kusinasa dokjangjange roanirangba chanchiaro. Da·ororo bang·a chadamberang guitar dokna sapgiparang bang·bea. Indiba an·tangtangna uamangsan bisong change sape dongtokaia. Indiba angnade ian mingsa janggi tangani chol gita ong·enga. Maina anga an·tangni album-san ong·aija, sakgipinrangna doktime adita tangka paisarangkoba bisongniko dakchakaniko man·skaenga. Maina da·ororo angni doktime on·gimin cassette-rang gimike 130-rangde batgnokon. Uandake bang·a git ring·gipa dolrangna anga doktimerangba on·enga, music-rangko arrange ka·timemna. Uandaken bang·a dakchakskaanikoba man·enga. A·chik git ring·giparangni gisepo am·beng ku·sikko ripingna aro manderangna gipatna miksonge git tarie ring·e manderangko an·sawatgipa uan Sunday Star Sangma ong·a. Sunday Star Sangma chonaonin git ring·na aro ka·dingna namnikgipa aro sakgipinko ka·dingatna changgipa ong·a. Una agreba ua saksa watnachengna sapgipaba ong·a. Uni gitrangko knagenchimode darangba ka·dinggijan ong·na man·ja. Sunday Star mongsongmate bi·sarangna git tarina aro an·tangni janggi tanganio chagronggipa obostarangko ra·e git sena namnikbata. Sunday Star Sangma adita ge cassette-rangko tariaha, jekai Awili, Mokordoma, Kakachirong aro collection-rang Chalang Goira, Amrim Bujok aro A·pal Rakbiongana Anode ingiparang. Ia am·beng kattako angni jakkalna namnikanide, manide anga on·tisa an·ching dake da·ororo indake gital maibarangonide jakkalbejajokona. Da·ororo singer gitcham ong·genchimoba, ba gital ong·genchimoba iako jakkalbeja ian dakgipa kattarangko. Ba pronunciation-rangchi ia indake dakgipa, songo noko jakkala dakgipa pronunciation-rangchi maibagipako. Uarangko man·a dipete dake modernize ka·e, gitcham maibarang ong·gija, gital music-rangchi, gital maibarangchi, instrument-rangchi, maibatna miksongani ong·a ong·ade. Da·o ia nang·ni an·tangni ring·gimin ba segimin gitrangonira na·a badia gitko namnikbata, aro ukora mainigimin namnikbatachim? Angni da·o segimin gitrangoni namnikade anga ua git gitcham mingsa ong·a, aro gitcham album-ni, skanggipa album-ni. Uan Mokordoma ong·a, oe. Mainigimin ukora namnikachim? Uko anga ua atchuko gisik ra·a aro atchu do·ba tangde tangaenga. Babani pagipa. Bia Tura ong·ja, songosa. O Goragrini. O Milim Goragrini ong·a atchude. Uchini uan bisongara skangde a·arangna dakgrika dakbeade. Debna danba darik, danba dariknako niksimsoe aro Turaona re·basimaba oe. Oe, maiba chingona ian bijak am·e cha·ani re·baronga bede, mikode tepe ra·baronga isakon, songsakon. Temne ino danba bachana atchuan den darik donga, darik donga sebare riko hade tariasan ong·a ong·ode. Aro ia gite nang·ko nang atchuni gimin gisik ra·ata. Oe, gisik ra·atani mo. Oe, namnikbata, oe. Bilsirang re·angroro A·chik a·songoba doka dam·anina gisik nanggipa chadamberang aro bi·sarang bariroroba·aha. Indake gisik nangbaaniko nike aro Tura songjinmao doka dam·aniko skie on·chakramni donganiko nangnike, 1999 bilsio Hawakana gittimo A·chik Music School-ko Pa Hepin Marak a·bachengataha. Ia skulo bang·bea chadambe bi·sarang aro dal·giminrangba skie ra·tokenga. Ia skie on·chakramrango guitar dokna, violin salna aro keyboard-rangko salna skie on·enga. Turao doka dam·anirangko skie on·chakram adita dongahaoba, git ring·aniko skiani ba vocal training school dongahaode nambatgnokchim ine agananiko an·ching knana man·a. A·chik chadamberang dingtangmancha skianiko man·jagenchimoba, an·tangtangni man·a gita joton ka·e aro lekka ki·taprangoniko ja·rike da·ororo ia gadangonaba sokna gita man·paengaha. A·chik chadamberang iako gisik ra·na nanga, An·ching gisik ka·tong gimikchi joton ka·ode, an·chingni chu·sokatna amgijani mai donga? An·chingni A·chik a·songo git ring·ani aro doka dam·ani bewalrangni dingtang ong·baaniko da·o an·ching nikna man·engaha. Bilsi 10-mang skango A·chik a·songo inditana kingking dokgipa dam·gipa dolrang bang·pakujachim aro A·chik gitni cassette-rangba bang·e nakatna man·pajachim. Iani a·selrangko niate nigenchimode mongsongbatgipa a·selara Turao git chipchakram nok ba recording studio-rang dongkujanian ong·gen. Git chipna aro cassette tarina Guwahati aro Calcutta songjinmarangona re·angesa chipena nangachim. Indake dakanio bang·bea tangkarangko koros ka·an baksa bilni aro gisikni neng·anirangkoba chagrongna nangachim. Turani skanggipa git chipchakram nok ba ku·bisring studio-ko Mrenda Musical Society 1952 bilsini September jao Turani Spring Hills gittimo a·bachengataha aro A·chik a·songni manderangna bilongen dakchakbeaniko ra·baha. Mrenda Musical Society-ni jakrikra Pa Linton Momin ia studio git chipani aro nirokanirangko a·bachengaonin jako ra·enga. Ia studio-ko a·bachengatani mongsongbatgipa miksonganiara A·chik a·songni ring·anirangko chu·bata gadangona tang·doatna aro A·chik a·songo git sena, git ring·na aro dokna dam·na sapgipa manderangko nakaratna cholko on·anian ong·a. Ia studio gitrangko track ge·chet donggipa mixer-oniko recording spool-o chipaniko dake mixing-ni somoio kragita effect-rangko on·na man·a. A·chik a·songo ian skanggipa aro bang·bate cassette-rangko chipgipa studio ong·enga. Ia program-ko shooting ka·ani somoiona kingking ia studio-o cassette ge·210-na bate chipmanaha. Bilsi 2002-o Turani Mohoripara gittimo git chipchakram ba studio ge·sako Pa Shekhar Sangma a·bachengataha. Ia studio da·o an·ching Studio Sams ine ma·sienga. Ia studio-ba gitrangko track ge·chet donggipa mixer-oniko DAT ba digital audio tape-o chipe kragita effect-rangko on·na gita man·paa. Recording ka·on an·ching namgipa bosturangko jakkalesan sound-kode namatari ong·ja, indiba an·ching name dake practice ka·chengna nanga. Aro timing-rangko name practice ka·emna, aro ring·anirangkoba namen practice ka·na nanga. Basakobade bang·bata somoion an·chingni artist-rangba anga nikenga, re·baari gitrangko chipsolna amaia. Uani gitade quality-rangba ong·katsa, gitni quality-rangba, aro doka damanioba quality-ko man·ja. Uni gimin pangnan an·ching jekoba dakmiting songaiba recording-de dingtang mancha, recording-de dingtang mancha practice ka·na nanga. Maina an·ching normally nike concert-rango ba variety show dakaba ba nike party-rango nike doke ring·erang rode man·aia. Indiba jensalo recording ka·ahode unode bilongen dingtang mancha sound-ara clear ong·a. Uni gimin on·tisa mistake ka·oba uiaia. Aro jensalo guitar-rangko dokenchim ba keyboard-rangko dokenchim ba drum-rangko dokenchim unon man·a debet control ka·emna balance ong·e dokna nanga. Hoi beben basakobade drum-rangkode rakeba dokna nanggen maina ua punch-ko man·a gitade. Indiba rake dokoba basakoba raka, basakoba ka·sina dake dokna nangjawa. Balance ong·emna dokna nanggen. Una agreba basakobade recording ba instruments-rangni a·selba ong·aia. Maina namgipa quality-ko recording-ko dakna nanggenchim ong·ode, instruments-ba namakoba jakkalna nanga beben. Unode an·ching gadget-rangko namako jakkalna nanga, aro cable quality-rangba namako jakkalna nanga. Ong·ja ong·ode basakobade humming sound ong·kata ba ua hissing sound ong·kata. Somoini kri git ring·ani, doka dam·ani aro git chipani cholrangba nakatbaroroaha. Indake ong·engon, A·chik a·songni bi·sa chadamberang aro me·chikrangba ja·man chakrikjaenga. Da·o Turaosan ong·aigija Garo Hills-ni dingtang dingtang songrangoniba git ring·na aro dokna dam·na changgipa sapgiparang nakatbaengaha. Da·ororo A·chik a·songo rokom rokom local cassette aro CD-rangko bajar antirango nikna man·engaha. Jekai chasong gitalni gitrang, a·songna ring·mitelani, Isolna ring·mitelani, Kalsin Sonachini gahon, Songkristan ba kirtonrang, heavy rock aro atong gitrang. Iarangara an·chingni A·chik a·songo git ring·ani aro doka dam·ani bewalrangni dingtang ong·baani sakkirang ong·enga. An·chingni A·chik a·songko India a·gimikko ring·anirangna aro doka dam·anirangna mingsingaha. Ia jatni namgipa gunko an·ching gimaatjana. Somoirang dingtang ong·baroro, an·chingni dakbewalrangba dingtang ong·baroroa. Indiba an·ching sakantian mingsako gisik ra·na, an·chingni namnikanirang jegita bang·genoba aro an·chingni bewalrang jegita dingtangoba, an·ching A·chikni chinko aro niam ritirangko pangnajolna tangbange rakkina aro ripinggiparang ong·na.